4 de July. Feliz 4 de... Celebraciones del 4 de julio. Esa ciudad es la ciudad de Westport. Bueno, volvamos aquí donde estamos.
Y así se terminó. Ahora todo el mundo regresar a su carro, a su casa. ¡La última! Ya vemos en maíz en la mañana. Allá todavía no. Oye, ese es en esa isla, no es allá en... Sí, en esa isla. ¿Quién se le ocurrió hacer allá? Millonario seguro. Estar haciendo eso por allá. Ha de ser un millonario que hizo eso.